Om Paramesa Namaskaraṃ. Om Dharaṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etamattarayattamantaramākassanālaṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyammatam yā Oṃkāraṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etamattarayattamantaramākassanālaṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyammatam yā Oṃkāraṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etamattarayattamantaramākassanālaṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyammatam yā Oṃkāraṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etamattarayattamantaramākassanālaṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyammatam yā Oṃkāraṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etamattarayattamantaramākassanālaṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyammatam yā Oṃkāraṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etamattarayattamantaramākassanālaṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyammatam yā Oṃkāraṇīsvaraṃ Brahmesayambhū passava Vissanu vaiyatha namo jotirūpaṃ dharamāyī ñāṇaṃ yavaiyyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamatte namatte ca akālaṃ tato vā ca etama niyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ tato vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasarvapatitaṃ sambho bhakullo divatiyaṃ-mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ brahmesayaṃ bhūpassavavissanuvayyatā. Namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussatinaṃ namattena matre ca akāraṃ Parittaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhummesayam bhūpassavavisanu vai yathā namodo tirūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena matre ca akāraṃ tathūvāca etāmātārayattamantaramakatthanaramrā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapatitaṃ sambho pakollūtivati yammadhammā oṅkāranissavaraṃ pumresayambhū passavavissanu vaiyatha namothūti rūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamulaṃ sadānantaravimusati nannamattena mattre ca akāraṃ tathōvāca etāmātārayātamantarāmakkhaddhanārambhā ca salavapati saṅghaṃ desayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā varaṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nantaravimusatinaṃ namattena matte ca akāraṃ tatho vā ca etā mātārayattamantaramākattanāraṃ rājasaravapatitaṃ sambho bhakollo divadiyamataṃ yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayambhū pāsvavīsanu vai yathā namo dotirūpaṅkaramāhigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadā nan usapiṇaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena matte ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rājasāravapatiṃ saṅgho bhakullo divatiyaṃ mataṃ yā oṅkāranīsvaraṃ bhuṃresayaṃ bhuppasava visaṇuvayyatha namo totirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavayyarāgamulaṃ satānantaravimusatinaṃ namattena mattre ca akālaṃ tathūvāca etā mātārayattamantaramākattanālaṃ rā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca etamattarayattamantaramāgatthanaramrā ca salavapatiṃsaṃ bhogakullo divati yaṃ madaṃ yā oṅkāranissavaraṃ bhummesayambhū passavavissanuvayyatha namodoti rūpaṃ dharamāyigyānaṃ yavayyarāgamulaṃ sadānantaravimussati nannamattena matre ca akāraṃ tatho vā ca e divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo divatiyaṃ hataṃ, yā oṅkāranissavaraṃ brahmesayyaṃ bhūpasava Visanu vai yathā. Namodo tirūpaṃ dharamāyiññāṇaṃ yavaiyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati, nannamattena matte ca akāraṃ tathova ca, etāmattarayattamantaramāgaddha nāramrā ca saravapatitaṃ sambho pakullo diva madhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ oṅkāranīsvaraṃ brahmesayam bhūpassavavisnu veyyathā namototi rūpaṃ dharmāyigyānaṃ yavayyarāgamūlaṃ sadānantaravimussati nannamattena mattre ca kāraṃ tatho vā ca etāmātārayāttamantaramakattanāramrā ca salavapatitaṃ sambhogako divadhyamataṃ.